Discuss the physiology of special senses. يمكن دكتور ذاكر انطاكم ال vision. لا دكتور. بعد ما انطاكم. وال touch اخذتوه بال neurology لو بعد؟ Touch اخذتوه بال neurology؟ Temperature اخذناه تقريبا. Okay. As you know, there are five special senses. نقسمها إلى physical اللي هي touch وال hearing وال sight. اليوم ناخذ ال hearing من ضمن ال physical. أما ال chemical أو يسموها chemosensory special senses هي ال taste وال smell، هم ناخذها بهذا today. اذا ناخذ اليوم ال hearing، ال taste، smell and the balance. Okay، اذا ناخذ ال physiology of hearing، physiology of balance، physiology of smell and physiology of taste. Physiology of hearing. نتذكر just على مود نفتهم الفيزيولوجي لازم نفتهم مفتهمين ال anatomy. A rapid review of the anatomy, the ear as shown in this image. The ear consists of three parts: external ear, middle ear, and inner ear. Definitely the ear or the internal part connect with the higher centers through the vestibulocochlear nerve as it appears in the yellow color. Every part of the ear participates in the physiology of hearing. The external ear يتكون من ال pinna أو ال auricle، external auditory canal, and the external part of the tympanic membrane. While the middle ear هي تحتوي على air وبها three ossicles and two muscles, the ossicles malleus, incus, and stapes. وال two muscles tensor tympani و stapedius. The middle ear connects to the nasopharynx through the Eustachian tube. The inner ear تكون من ال semicircular canals, vestibule, and cochlea. Inside the bony part, there is cochlear duct. Inside the vestibule, utricle and saccule, and inside the semicircular canals, semicircular ducts. إذن ال inner ear يتكون من bony part وال external و inside membranous part. احنا نريد نطلع ورا هاي المحاضرة نعرف properties of the sounds, functional anatomy of the external, middle, and inner ears, conduction of the sound waves from the exterior to the cochlea, perception of the sound waves by the organ of Corti, discrimination of the sound wave frequencies by the cochlea with discrimination يعني نميز تمييز, transmission of the auditory informations from the inner ear to the central nervous system. نرجع نجي أول شيء على مود نفتهم نشوف شنو sound. Sound travels from its source, voice, tuning fork, piano, and etc. to the ear by waves consisting of alternating compression and rarefaction of molecules in the air, water, or other medium through which it is transmitted. Sound travels in air at 340 meters per second at 20 centigrade temperature and atmospheric pressure. Sound has three objective physical properties. كل صوت ثلاث ميزات به. First of all, frequency، واللي نسميه pitch or tone، which is measured by hertz، والهرتز عبارة عن cycle per second. Second, intensity or loudness. وهذني المصطلحات يعني مصطلحات عامة ومصطلحات فيزيائية. فال frequency فيزيائي، والعامة pitch tone، وال intensity فيزيائي، وال loudness هو مصطلح عام. وال intensity or loudness measured by decibel، وحدة قياس. والميزة الثالثة للصوت هي ال quality أو نسميها ال timbre، like voice, musical sound. يعني معناته إنه كل صوت له ميزة، يعني صوت القطة، صوت المرأة، صوت القطار، شيء مميز له، إضافة إلى الميزتين الرئيسيتين اللي هي frequency and intensity. نجي مثل ما قلنا بالمقدمة إنه all parts of the ear participate in the physiology of hearing. فنريد نعرف هسه شنو ال external ear دورها بال physiology of hearing. ال auricle تشبه الميكروفون، لذلك هي وظيفتها collect the sound waves. External auditory canal هو عبارة عن قناة لنقل الأصوات، الأمواج الصوتية، للمن؟ لل tympanic membrane. إذن external ear، المايك، ال auricle مثل الميكروفون، just collect the sound waves. The external auditory canal connect the sound waves to the tympanic membrane. So إذا نختصرهن، شنو فائدة external ear؟ Collect and transmit or conduct. Collect the sound waves and conduct the sound waves to the tympanic membrane. إذا remember two words: collect and conduct. الأمواج الصوتية من تجي تدخل عن طريق ال external auditory canal راح تلقي قدامها شنو؟ ال tympanic membrane. ال tympanic membrane واحدة من ميزاته هو موبايل، لكن مو كل ال tympanic membrane هو mobile. Around 2/3 of the tympanic membrane is mobile. فإذا تشوفون هاي الصورة، ال sound wave بتحرك ال tympanic membrane، ال tympanic membrane متشلب به ال handle of malleus و through the joints connects to the incus and the stapes. في ossicles, all of them will be mobile, and the stapes here connect to the oval window. وهنا اكو fluid من تشوفوا هذا المكان، اذا يتحرك ال fluid من يتحرك ال oval window. وهذا اللون السمائي هو العلوي، نسميه scala vestibuli، والغامق المحاط بالاسود هي scala media، واكو scala اخرى لجوا نسميها scala tympani، واللي هو هذا نسميه round window اللي هو secondary tympanic membrane. Okay، ال sound wave تشوفوها على مكان ذو surface area اكثر من ال oval window، فال surface area مال ال tympanic membrane مقارنة بال surface area مال ال oval window تقريبا 22 مرة اكبر منها، 22 مرة. ف definitely ال sound wave من تظهر هنا توصل لهنا يتضخم، يعني تتضخم الحركة لهنا. مثل ما قلنا قبل شوية انه ال tympanic membrane not all of them mobile. ونقول mobile، other term نسميه active. اذا اكو two parts بال tympanic membrane، اكو active parts او mobile part or second inactive or immobile part. فاذا 2/3 قلنا يتحركن. من نقسم ناخذ ال 2/3 من ال 22، مثل ما قلنا 22 مرة ال surface area مال tympanic membrane مقارنة بال oval window، راح يطلع لنا 2/3 around 14 times. اذا شنو هاي ال 14 times؟ هو مقدار حجم ال surface area مال ال active part of the tympanic membrane in comparison with the surface area of the oval window. Okay؟ اذا نتخيل انه الامواج الصوتية تضغط بال tympanic membrane، تحرك ال tympanic membrane نتيجة لوجود ال ossicle attached to it. ال ossicles راح تتحرك وتنطينا هم تعجيل اخر او تضخيم اخر للامواج الصوتية على ما توصل لل oval window. اذا واحدة منهن 14 مرة يتضخم الصوت من هنا لهنا. وجود ال ossicles ايضا يضخم الصوت بمقدار 1.3. فإذا نضرب هذه two factors، surface area مال tympanic membrane وال ossicles، قلنا 14 الفرق، 1.3، ف 1.3 ب 14 يطلع لنا 18 مرة هو الفرق بين اثنين. الارقام هاي راح نرجع لها، انه ال tympanic membrane surface area مقارنة بال surface area مال ال oval window هي 22 مره. بما انه ال tympanic membrane not all of it is mobile، only 2/3، لذلك راح يكون الفرق بين ال active part of the tympanic membrane وال oval window هو 14 مره. واذا نضربه في ال lever action of the ossicles اللي 1.3، راح يطلع لنا 18 مره. اذا ال sound wave، مجرد وجود ال tympanic membrane وال ossicles ضخم لنا الصوت الى 18 مره. Okay، احنا هذا انا دائما المثل نقول انت قاعد على شط واكو چوب موجود بالشط وتريد تضرب حجاره، نتيجة الحجارة راح تكون تصير waves، وهاي ال waves راح تحرك الچوب. حركة الچوب يعتمد على شقد ال weight مال الحجارة وشقد السرعة مالتها يتحرك بهذا الشكل. نفس الشيء بالنسبة لنا، sound waves ضخمت 18 مرة مثل ما قلنا. هنا اكو fluid، هذا ال fluid اللي موجود سميناه اول compartment scala vestibuli، second compartment scala media or cochlear duct، and the third and lowest part هو scala tympani. بال scala vestibuli وال tympani، اذا تذكرون بال anatomy، connect with each other through the apex of the cochlea، وتحتوي على سائل يسمى perilymph. اكو other fluid inside the scala media نسميه endolymph. فمن يتحرك هنا ال perilymph، ونعتبر ال scala media عبارة عن چوب مثل ما انطينا بالمثل، نتيجة الحركة راح تتحرك هذا الچوب. نتيجة حركة الچوب موجودة بها basement membrane واكو hair cells تتحرك، ونتيجة الحركة راح تكون لنا cochlear microphonic، يعني تحول الطاقة الميكانيكية إلى طاقة كهربائية هنا، واللي نسميها cochlear microphonic. وال cochlear microphonic تصعد تنتقل عن طريق ال cochlear nerve to the higher centers. اذا simply راح نقول هسه عرفنا الفائدة مال ال external ear، هي فقط مثل ما قلنا towards collect and conduct. هنا ال middle ear شنو فائدتها؟ فائدتها augmentation and conduct، لان هذا همنا هو بيها، فهمنا كتوصيل. وهمينه تضخيم للصوت، okay. وال inner ear هو perception of the sound wave، وتتحول من طاقة ميكانيكية الى كهربائية واللي سميناها cochlear microphonic. Another function of the inner ear، middle ear، sorry، وجود ال muscles اللي هن قلنا ال tensor tympani هنا attached وال stapedius هنا attached. هذني two muscles ما يتحركن، ما يصير بيه contraction unless انه there is loud sound. يعني من الانسان يتعرض الى صوت عالي، واللي صوت عالي نقصد به هو ان intensity قسناه بالديسيبل، هذا الصوت العالي راح يحفز هذين ال two muscles to contract. تخيلون هسه الحركه، لو ال contraction لل muscle شو راح يسوي؟ يعني تقريبا يكتف هذين ال muscles، يعني ال sound wave يحفز contraction لهذين ال muscles، ال ossicles ما راح تتحرك، راح تتكتف، فراح يكون ال sound wave انتقاله لل inner ear يكون اقل، وبذلك معناته فائدته صارت protection of the inner ear from loud sound. اذا ال middle ear هو عبارة عن مثل ما قلنا augment، conduct and protect، while the external ear collect، conduct، وال inner ear هو perceive the sound wave and transmit the sound wave to the higher centers through the cochlear nerve، اللي هو part of vestibulocochlear nerve، واللي هو eighth cranial nerve. واضحة هاي لو يراد إعادة؟ Okay. هذه هسه الصورة بدل ما شفناها متحركة، راح نتخيل هذا ال sound wave يجي عن طريق ال auricle، مثل ما قلنا collect، وال external auditory canal conduct، وبعدين وجود ال ossicles ايضا يضخم وينتقل عن طريق ال oval window، وهنا راح شو يسوي لنا؟ waves. نتيجة ال waves هذا ال scala media راح يتحرك، ووجود scala media هي بيها hair cells، ونتيجة hair cells مثل ما قلنا نسميها cochlear microphonic، وتنتقل عن طريق ال cochlear branch of the vestibulocochlear nerve اللي هو eighth cranial nerve. فالامر واضح. هنا قلنا هذا ال compartment العلوي vestibulo scala vestibuli، والوسط ميديا، وجوه tympani، كلها scala. Scala عبارة عن part، يعني compartment، ف scala vestibuli، scala media and scala vestibuli tympani، sorry. يتحركن لنشوف هذا ال fluid من scala، هذا وين احنا هسه؟ ب scala vestibuli، connect with other compartment through the apex of the cochlea، اللي نسميها المكان helicotrema. اذا قارية بال anatomy، helicotrema هذا ال part بال apex of cochlea اللي هو connection مال scala vestibuli الى scala tympani. اذا actually both scalae اللي هي vestibuli and tympani are one compartment، وبيه الاثنين هن هو ال perilymph، والموجود هنا endolymph. من يتحرك هذا ال fluid يحرك ال tube مثل ما وصفناه، ونتيجة الحركة وال friction راح يكون لنا cochlear microphonic، وينتقل عن طريق ال cochlear branch of the vestibulocochlear nerve to the higher centers. هنا مثل ما قلنا اكو two membrane، oval window و round window. Round window يعتبر secondary tympanic membrane، يعني هذا ال primary tympanic membrane، هذا secondary tympanic. شنو فائدة ال secondary tympanic membrane or round window؟ هو shock absorber. يعني نتخيل هسه لو هذا عظم مسدود واجت ال sound wave وما لقيت مجال انه شوي تتحرك، ايش راح يصير؟ راح تتفلش ال inner ear. اذا هذا وجوده هو رحمه انه shock absorber يتحرك فما يؤذي ال inner ear. اذا نرجع للكلمات simply: ال external ear collect and conduct، the middle ear. In three words, remember: contact, augment and protect the inner ear. ال inner ear هو شنو؟ هو perceive the sound، وال nerve هو transmitted these sound اللي تغيرت هنا من mechanical energy الى electrical energy اللي سميناها cochlear microphonic، وتنتقل الى the higher centers through the cochlear branch of the vestibulocochlear nerve to the higher center to differentiate the words. نيجي نحكي هسه، افتهمنا ال physiology of hearing. من المعروف، اذا تذكرون او ماخذين بال embryology، ال inner ear 4 اشهر هي تكون mature، يعني تشتغل حالها حال ال adult inner ear. يعني الطفل هو بطن امه يسمع، لكن ليش ما يحكي؟ يعني هو مجرد maturation مال ال articulation بعد ما صار عنده. يعني الطفل من يطلع من الدنيا ما يحكي، بس شنو؟ هو دا يسجل، دا يسمع. ال nerve تشتغل، ال nerve تشتغل، ال brain يسجل. فلذلك الطفل يعني 6 شهور يبدي يقول بابا، ماما، دادا. بعدين شوكت ما صار maturation بال articulation راح يقوم يحكي عبارات او كلمات، وبعدين شوي شوي يكون يحكي عبارة كامله. يعني نقول بالبداية يحكي مفرد وبعدين يصلي صليب. نفس الشيء، خلينا نقول تقريبا اذا نحط سي دي او نريد نسجل، او هذا كلامنا نسجله، او ذا سي دي موجود، كل شيء راح يسجل بالسي دي. من تريد تفتحها راح شنو حكينا راح يكون مسجل، تمام؟ نفس الوضعيه، انه الانسان يسمع وال brain يسجل، لكن ال maturation مال ال articulation، الكلام بعده not developed. فشوكت developed راح الانسان يبدي يحكي. اذا السمع له فائدة بال language، يعني لو الانسان ما يسمع شلون يتكلم لغه؟ اذا very important انه ال hearing بال language acquisition، بال learning. السمع مهم جدا بهذني العمليات الحيويه. okay، هسه واضحة الامور؟ okay، نيجي اذا افتهمنا هذا الفيزيولوجي، انه اكو هسه بصورة عامة صار شنو؟ اذا هذا الكلام قلنا كلمات collect، conduct، augment، protect، transmit or perceive and transmit. okay، هذني الكلمات نفتهمها. اذا اكو organs صارت مسؤولة على توصيل الصوت، واكو جزء مسؤول على استلام الصوت، وجزء اخر راح ينقل ما استلمته الاذن الداخلية لنقله الى ال higher center، وال higher center هو differentiate الشيء اللي سمعه. اذا كان مخزون راح يقدر يقول هذا شنو الكلام ويفرزنه. صار واضح؟ اذا معناته اذا افتهمنا الفيزيولوجي راح نفتهم ال pathology. اذا اي مشكلة موجودة بال external ear او ال middle ear، اللي هنا هذا اللي شنو؟ conduction pathway، يسموه conductive deafness. اذا مشكلة بال inner ear هو perceived، يعني sensory، اذا sensory deafness. اذا بال neuronal، neuronal deafness. اذا ال deafness يقسم الى conduct according to pathology، where is the problem. هذه واضحه، على مود واحد يفتهم ال pathology لازم من يفتهم الفيزيولوجي راح يفتهم ال pathology، وما يفتهم الفيزيولوجي ما يفتهم ال anatomy. لذلك ال anatomy the first، physiology second، and pathology third، وبعدين ال clinical subjects. اذا اكو two type of deafness depending on which part affected. اذا بال external و middle هو مسؤولات على ال conduction، فاذا اي خربطه بيهن معناتها تاثر على ال conduction of the sound waves. بال cochlea sensory، بال nerve نسميه neuronal. بما انه معظم ال pathologies affect the cochlea and the nerve at the same time، لذلك مصطلح نسميه sensory neural. اذا broadly the deafness divided into conductive، اذا pathology here، او sensory neural، اذا pathology here. Okay، واضح؟ نعم دكتور. Okay، احنا حكينا هذا كل الكلام، مجرد راح نسوي repetition. ال function مال ال external ear صار واضحه، collect، conduct، وال middle ear صار واضحه، هو شنو؟ Augment the sound wave. ال augmentation power مال ال tympanic membrane 14، عرفنا ال 14 من جاي لو لا؟ عرفناه لو لا؟ عرفناها دكتور. 14 times. ال augmentation power مال ال ossicles 1.3، فنضرب ال 14 في 1 و3 بالضبط يطلع 18 و2 بال10، نقربها الى 18، معناته ال augmentation power مال ال middle ear هو ايش قد؟ 18 مره. Okay، conduction of the sound wave، لانه هو يحتوي على هواء حاله حال ال external ear، فاذا اذا function. وال protection عرفنا شنو، بس loud sound موجوده two muscles، stapedius and tensor tympani، يتحركن هذني بال high sound، ومن ال high sound اذا تحركن صار به contraction راح يكتفن ال ossicles وما يخلن transmitting of the sound to the cochlea. لذلك by the way راح يصير protection of the inner ear. وش وقت هذا نعتبر ال loud sound؟ 70 ديسيبل، يعني شدة الصوت 70 ديسيبل. اذا ثلاث كلمات: augment، conduct، protect. هاي ال middle ear. ال function of the inner ear صار واضحه من مثل ما قلنا، perceived و transmit to the higher center. هذا رسم توضيحي لل organ of Corti اذا سامعين به، واللي هو يتكون من عباره عن canal، واكو بي inner hair cells واكو outer hair cells. ال outer hair cells ثلاث اضعاف ال inner hair cells. القاعده مالته نسميه basilar membrane. فمثل ما قلنا هنا، من يتحرك ال tube هذا ال basement ما راح يتحرك، منو اتصال ب hair cells، نتيجه ال hair cells راح يصير friction وتسوي لنا ال cochlear microphonic. ال function مال ال inner ear صار واضح، perceive the sound وال nerve ينقل الاصوات. Sound waves reaching the oval window are conducted to the basilar membrane by endolymph within the cochlear duct. ال basilar membrane هو part من scala media، يعني part من ال tube. من تتحرك ال sound wave تحرك ال tube. زين، ال cochlear duct هو tonotopic. تعرفون شنو tonotopic؟ ال sound حسب ال frequency يروح inner hair cells بحسب ال frequency مالته، ويصعد حسب ال frequency ال neuron مخصص له. نعم، يعني معناته كل مكان بال cochlea مخصص ل frequency معينه ول intensity معينه، لان هي هاي ال two characteristic of the sound. Okay، so different frequencies are detected by different regions of the basilar membrane. يعني من خواص ال inner ear هي تكون tonotopic. Tonotopic يعني كل مكان مخصص لمكان معين. ال higher frequencies وين؟ بال basal turn، يعني بالجزء القاعدي، بينما ال low frequency موجوده بال apex وال middle بال middle. Okay، ال basilar membrane هو طوله 35 ملم long و winders differ at the apex than the base. Okay. Then the function of the inner ear: when a sound wave traveling wave is transmitted, relative movement occurs between the tectorial and basilar membrane. مثل ما قلنا، tube تحرك basilar membrane، راح نتيجة هاي ال shearing action راح يكون لنا، تصير حركة بيناتهن وتسوي لنا ال cochlear microphonic depolarization of the cell occur by opening the of potassium channels and influx of potassium from the potassium rich endolymph. A general potential opens calcium. يعني هذه عمليات تحدث بالخلايا، بس هي بكل الأحوال نتيجة هاي كل العمليات هو إنه يصير cochlear microphonic، يعني بال inner ear تتحول الطاقة من ميكانيكي اللي كانت بال middle وال external ear، هنا تتحول إلى electrical energy ونسميها cochlear microphonic، واللي تنتقل عن طريق ال nerves to the higher centers. Auditory pathway نفس الشيء، مثل ما قلنا ال cochlea هي tonotopic، مو؟ هذا باللون الازرق هو ال low frequency اللي هو apex، الاحمر هو ال moderate frequencies، والاصفر هو ال higher frequency بال basal turn of cochlea. يروح عن طريق ال vestibulocochlear nerve اللي cochlear branch الى ال higher centers، وهنا توصل نفس الشيء بال cortex، ال auditory cortex، بال temporal lobe of the brain. نفس الشيء، هذا الازرق low frequency، الاحمر moderate frequency، وهذا الاصفر هو higher frequency. فاذا كلها رب العالمين مقسمها، كل مكان مخصص لمكان معين. يعني من معناتها هذا انه ال pathology اذا affect the apex تختلف عن ال base بال affection of the sound، فممكن affect the high frequency او ممكن affect the moderate frequency او low frequency. Okay. تمام دكتور. موضوع مهم، يعني احنا الاذن مو فقط للسمع. يعني واحدة من الأشياء المهمة جدا الإنسان يستفيد منها هو شلون يميز اتجاه الصوت من يا جهة، يمنى، يسرى، ورا، قدام. هذه راح نعرفها. اكو two principles methods. الأولى، النظرية الأولى اللي تقول the time lag between the entry of the sound into one ear and its entry into the opposite ear. يعني الإنسان من يسمع، إذا خلينا نقول باليمنى جاي الصوت من الجهة اليمين، definitely الصوت راح يكون يوصل للإذن اليمنى أسرع من إنه يوصل إلى الإذن اليسرى، واللي هو هذا نقصد به time lag. يعني الفرق بين الوقتين، منطقيا انه الصوت جاي من الجهه اليمنى راح يكون تسمع الاذن اليمنى اسرع من ما تسمع الاذن اليسرى، وبذلك بهذه النظريه نعتبر انه يقدر الانسان يميز الصوت بسبب ال time lag between the entry of the sound. Okay. النظرية الأخرى اللي تقول the difference between the intensities of the sounds in the two ears. يعني شدة الصوت، مو بس مو time. احنا هم نرجع نفس المنطق، انه اذا جاي الصوت من الجهة اليمنى اكيد شدة الصوت راح توصل لليمنى اكثر من ما توصل من شدتها من توصل الى الاذن اليسرى. وبذلك الفرق بين ال intensities الانسان راح يقدر يميز الصوت من يا اتجاه. وهذه حقيقة مهمة جدا، وخصوصا ببعض المهن انه الانسان يحتاج الى السمع، انه يكون مثلا سائق، اذا ما يقدر يميز الصوت من يا اتجاه ممكن يصير له مشكله ويصير حادث. احنا practically يجونا المرضى، اذا المريض اذن وحده زينه عنده واذن اللخ مو زينه، اهم مشكله راح يعانيها هو من يا اتجاه يجي الصوت، من اي اتجاه يجي الصوت. اذا لو الفرق time lag لو intensity، وهذه اعتقد واضحه لكم ومهمه جدا انه. الانسان مو فقط يسمع الصوت، لكن يسمع اتجاه الصوت منين. In summary، اللي نقصد بيها انه شو تعلمنا، اللي هي ال objective مال ال lecture: The range of frequencies heard by the human ear is from 220 Hz to 20 kilohertz. طبعا الكيلو هرتز هو 1000 هرتز، يعني معناتها من 20 إلى 20,000. The ear collects the sound waves and transform them into nerve impulses to the brain. ال sound مثل ما قلنا collected by pinna, transmitted through the external auditory canal, vibrates the tympanic membrane, conducted through middle ear by the ossicle, amplified by tympanic membrane of the ossicles، وقلنا هاي augmentation، بعدين conduction to the basilar membrane وتحولت هنا الى cochlear microphonic، وبعدين توصل عن طريق ال inner ear لل nerve لل higher centers، وتوصل لل cochlear neurons، ومن cochlear neurons لل higher centers. Okay؟ اذا اكو سؤال عند احد على الموضوع. نعم دكتور. نعم. نعم دكتور، انا عندي سؤال. تفضل.